Ladies and gentlemen, nos finally tin a back a woman back on the mic. Awe nos tin un hende hopi special, nos tin un hende muhe, nos tin un entrepreneur, nos tin un hende in sports. Dus hopi excited pa e conversacion djawe. Laga nos dal un. Drum roll. Nos tin, mi ta primi boton, tabata bisa nomber. Ready? Tatiana! Tatiana, welkom na Welkom, Brand welkom. Podcast. So, mi mama ta wista wak e podcast aki, right? Hi. Introduci bo mes. Ki bo lo bisa di bo mes? Mi nomber ta Tatiana Freitas, mi tin 23 aña di edad y mi tin tres business actually. No, wara, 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 wara. Oh, oh, oh. Sí, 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 sí. Tres business. Tin di nos no tin ni uno. No tin ni so, un. sa ke men? Sa, sa, sa. Mi ta still un student, anto mi ta bibando awor aki na Hulanda, mi di 3 aña caba. Pero mi a nase i biba henter mi bida na Kòrsou. Mi ta di mix, semper mi ta hek'e masha leuk mes. Mi mama ta dominikano, mi tata ta portugues. Kiko mas? Mi ta un hende hopi kreatif, mi tin hopi idea all the time. Mi no por hasi un kos so, ke men semper mi mester hasi. Esei tres business tambe. Si, mi ta kansa des un ratu di algu, ke men p'esei semper mi ta keda bin ku kos nobo. Anto mi gusta gewoon buska kos nobo pa hasi tambe, manera Mi ta kuminsá hasi esaki, ah mi ta bon den dje, mi ta sigui hasi. Despues mi ta haña algu otro ke men no tin algu spesifik ku mi ta hasi like forever. Semper mi ta bin ku kosnan nobo pa mi mes. Anto ya, p'esei tambe e bes.